Pai na·simang sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa salam. Angni bimingkon Fortius M Sangma ong·a. Dakemingde ia video gitalgipao na·simangna dingtangmancha walo tusio mai dakani minggimin henggok ra·achim ba snoring ka·achim mo. Iani gimin na·simangna ia video anga talate ba uiatgen alamala untisa jeakade na·simang maiba idea-ko man·a gita mo. Dakemingde hai an·ching ia video-ko start ka·taina. An·ching sawa snoring ba henggok ra·ako nikkuja, gimikan nika mo. Haida saobarangde nang·ni pagiparangni henggok ra·ako nikenggen. Saobarangde haida maiba dakgipa problems-rango ka·kenggen. Saobade haida nang·ni jikgiparang henggok ra·e tusienggen, unode na·a wal gimik mikil re·naja, mo tusina mikil re·ja. Saobarang ara segipa henggok ra·enggen. Jikgipa wal gimikan tusina man·ja dakgipa golporangko knaenggen mo, sanibarangni problems aganarangko. Aiao man·dikani mingara. Baskobade haida Bible camp-rangchi re·angmitingrango mo. Dake henggok ra·ani gimin tusina man·ja indakgiparangko knaenggen. Ia henggok ra·a ba ia snoring dakgipara mai dakani gimin ong·a? Iani gimin anga da·o uiatgen mo. Iara mai dakani gimin ong·ana, uan jensalo an·ching tusia, an·ching an·tangtangni palango tusiachim. Unon mai ong·ana, ia gitok mo, ia gitok ba throat na, ia gitok aro indake an·chingni gingtingni ua tissues ba angge pipe dongaba mo, uara chonana. Jensalo chongen, ba indake chongenchim ong·ode a·kol chonanggenchim ong·ode normal-na bateba chonbatgenchim ong·ode ua a·kol ia throat-rang ke flat ong·genchim ong·ode an·chingara rang·sitaba mo. Ge rang·sita, unora rang·sitara ura block ong·a gita dakana mo. Walo indake flat ong·e tusigenchim ong·ode, ba indake tusimiting walo rang·mitingo ia throat-rang indake ia gitokni aro ia gingtingni ua pipe-rang flat ong·ana. Unode name dake rang·sitna gita ua balwara pass ka·na gita man·jana mo. Uni gimin iara gam·ana. Krr, krr dake gam·ana mo. Uni giminsa, jensalo ua gam·jokode name dake rang·sitna man·jagenchim ong·ode ia tissues-ranga vibrate ong·ana mo. Ia a·kol chonani a·selsa iara henggok ra·anira ong·engana mo gam·anira. Dakemingara mai dakani a·sel iarangara ong·achim, skanggipa ua ja an·chingni tusia style mo, flat ong·e tusienggen, rangborang tusigenchim ong·ode ia chonna gita man·a mo. Side ka·e tusigenchim ong·ode namaigenchim. Dake minggipin aro ong·aha jerangan milruru milpetpet daka, jerangan dakpile milachim mo. Uamangni agre mitimrang bang·a, mo gitokrango agre mitim bang·a, je mande milgiparangkon angade nikrongbata inge henggok ra·giparangkode mo. Ua mande milani gimin ia gitokrango agre mitim bang·ani gimin uarang aro ia gitokni a·kolrang dake gingtingni a·kolrang mo. Uarangara chona mo, unode uan henggok ra·na gita a·bachenga. Jerang milruru milpetpet dakachim henggok ra·engachim uamang an·tangtangni weight-ko lose ka·atgenchim ong·ode nambatgen mo, weight lose ka·genchim ong·ode unode namgen. Dakeming minggipin aro ong·aha uan jensalo na·a gingting soldi man·a ba sinus donga mo, uamangba ia henggok ra·na gita man·ana. Mai dakani gimin gingtingara dattekaha, unode ku·sik gitasa rang·sitgen mo, unode uaba unoba na·a henggok ra·na gita man·gena mo. Dakemingde minggipin aro ong·aha je bilsi re·anggiminrang. Bisongde bilsi re·angani gimin an·chingni muscle contract ka·arang, dake muscle tone-rang, muscle jerangan stretch ka·engachim uarangba kam ka·na gita komiangaha. Mo uni a·sel gitokara ba dake gitokni pipe-rangara chona. Mo unode henggok ra·na gita ba dake gam·a mo rang·sitmitingo. Uakon henggok ra·ani mingakara. Minggipin aro ong·aha an·ching me·asa aro me·chikni gitok mo. Gitokko niatgenchim ong·ode me·chikrangni gitokni a·kol ba dake air tubes-tara dal·batana. Mo indiba me·asarangnide chonbatana. Mo uni a·selsa bang·bata somoion me·asarangko henggok ra·ako nikbatakon mo ripengrang. Dakemingde an·ching ianoni mai dake naljokna gita man·gen, da·sia aganatgipa sleeping position dake tuani position-rangko change ka·genchim ong·ode, dakemingara gitokko exercise ka·genchim ong·ode, bilsi re·anggiminrang gitok exercise mai dake git ring·erang mo. La, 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 la dake git ring·genchim ong·ode, haida ia gitokara muscle-rang kam ka·e dongnaba donga mo. Dakemingara jerangan biri, cigarette, churangko ringachim uarangba komiatode namgen. Maina biri, cigarette ringachiba iara ong·na gita man·a. Walode muscle relax ong·ana, maming kam ka·jana mo. Uni gimin jerangan biri, cigarette ringachim komiatbo, unode na·simangni muscle-rang kam ka·gen, unode na·a henggok ra·joa. Minggipin aro ong·aha na·a exercise ka·genchim ong·ode namgen. Minggipin jerang milruru milpetpetachim uarangba an·tangko ram·atgenchim ong·ode namgen mo, na·ade henggok ra·jok. Anga an·tangde henggok ra·ja, na·simangara henggok ra·ma ra·ja, na·simang ia video-o ba comment section-o agane uiatpae china. Ia video-de iasa, na·simang sakantikon chakchike niani mairong pile mitela. Bye bye.